Om Swastiastu. Rahajeng semeng majeng ring para panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Rahajeng semeng taler majeng ring semeton sami sané sampun prasida rauh iriki. Titiang Ida Ayu Dian Puspadewi, duta saking Désa Adat Tigaron, jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Kambing Takutin Macan. Kacerita ada I Kambing madan Ni Mé Saba. Ia ngelah pianak luh aukud madan Ni Wing Sali. Sedek dina anu, Ni Mé Saba ngajak pianakné Ni Wing Sali lakar luas ka tengah alasé wayah, lakar ngalih amah-amahan. Lantas, makaukan ia Ni Mé Saba ngaukin pianakné Ni Wing Sali. Mék, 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 mék. Cening, cening Wing Sali, dija cening? Mai malu ning. Jani mémé lakar luas ka tengah alasé wayah, lakar ngalih amah-amahan, ané nguda-nguda, ané jaen-jaen, men cening milu. Masaut Ni Wing Sali, sambilanga ikotné kutal-katil, kutal-katil. Mék, mék, cang milu, Mé, cang milu. Lega pesan kenehné Ni Wing Sali, sawiréh tumbén jani ajaka luas ka tengah alasé. Satondéné luas ka tengah alasé, Ni Mé Saba mabesen tekén pianakné Ni Wing Sali. Cening, cening Wing Sali, yéning cening nyanan suba neked di alasé, eda pesan cening ejoh-ejoh ngajak mémé. Paek-paekang alih amahan ajak mémé. Sawiréh liu pesan di tengah alasé ada beburon ané nagih ngamah iraga. Kacerita sané mangkin, Ni Mé Saba ngajak pianakné luas ka tengah alasé. Sampun sué Ni Mé Saba majalan ngajak pianakné, saget suba teked di tengah alasé. Mih, angop pesan Ni Wing Sali ninggalin don-donan ané nguda-nguda, ané jaen-jaen. Ni Wing Sali dangkrak-dingkrik, malaib kemu mai, sambilanga ngamah edon-edonan ané nguda. Saget teka I Macan. I Macan makesiab, nepukin Ni Mé Saba ngajak Ni Wing Sali. Ih, iba buron tawah. Buron apa sujatiné iba? Adi bani mai ka tengah alasé, ngelincak-lincak dini. Mirib iba tusing nawang. Kai ané kuasa dini di tengah alasé. Kai raja di tengah alasé né. Ni Wing Sali takut, ngejer, mengkeb di durin méméné. Nanging Ni Wing Sali wirang. Ia lantas masaut, "Éh, iba macan, iba mirib tusing nawang, nyén sujatiné kai. Kai beburon kaliwat sakti. Né iwasin uling awak kainé, bisa pesu api. Uling tanduk kainé, dini malinggih Ida Sang Hyang Siwa. Kai buron kaliwat sakti, tusing buungan iba lakar amah kai." Ni Mé Saba masebeng égar tur ngéngkotang tandukné. I Macan ngejer, ngetor, nepukin Ni Mé Saba ngéngkotang tandukné. Lantas ia tulung-tulung. "Tulung, tulung tiang jero, tiang nagih amaha tekén beburon tawah jero. Tulung, tulung." Lantas, Ni Mé Saba tekén pianakné Ni Wing Sali, kedék engkel-engkel. "Mémé, mémé, buron apa tuni ento, Mé? buin Ni Misaba. Cening, Cening Wing Sali, ento suba beburon ané paling galaka di alasé ené, ané demen ngamah iraga. Ento sing jelénan madan I Macan. Yéning cening nyanan buin nepuk beburoné ento, énggalang cening malaib. Apang tusing cening amaha. Kacerita mangkin, I Macan kari masih malaib tulung-tulung, malaib pati kaplug. Saget tepukina kén I Bojog. Tang ting, ting tang ting, tenget tang ting, ting tang ting tung. Ih, iba-iba macan. Apa ngranaang iba malaib? Ngudiang iba takut? Beburon apa né ngranaang iba takut? Kéné té gedén awak ibané. Caling ibané rénggah. Mirip sing ada buron ané bani ngajak iba. I Macan angkihané 35, jeg ngangsur. Iba Bojog, iba tusing nawang, tuni kai nepukin beburon tawah. Awakné poléng, tandukné rénggah tur lanying. Kai takut, kai nagih amaha kén beburoné ento. Buin masaut I Bojog. Ih, iba-iba macan, buron kekéto takutin iba. Ento sing jelénan madan I Kambing. Kai anak mamusuh jak I Kambing. I Kambing ento ama-amaan ibané ané paling jana. Mai jani jalan malipetan kemu, alih I Kambing. Masaut buin I Macan, "Wéh, iba nagih nguluk-nguluk kai. Kai takut ajak beburoné ento, nyanan kai amaha. Yén iba aluh, énggalang makecos ka punyan kayuné suba malaib." Aruh, iba-iba macan. Buron cenik kéto takutin iba. Yén iba sangsaya, jalan tegul bancangé, gentetang ikuhé. Apang tusing iba sangsaya ngajak kai. Mai jani kemu alih ya. Lantas munyiné I Bojog guguna tekén I Macan. Luung pesan tegakné I Bojog di duur tunduné I Macan. Gelising satua, sampun neked mangkin I Bojog jaga I Macan di arepané Ni Mesaba ngajak Ni Wing Sali. I Macan kari masih ngejer, laut ia ngomong, "Ih, Bojog, né suba beburon ané tuni orahang kai, kai takut, iba ja mamunyi malu nah." I Bojog masaut, "Nah, cang ja mamunyi malunan." Nanging Ni Mesaba masebeng égar. Ia ngéngkotang tandukné sambilanga makecos. "Eh, iba-iba Bojog. Uling pidan iba alih kai, ané jani mara tepuk dini. Inget ipidan, dugas matotohan. Iba nyanjiang kai macan patpat. Ané jani mara abesik abang iba. Nah, sing kéngkén. Sedeng melaa basang kainé seduk. Kai ngidamang bé macan. Mai, mai, pakang ibané, mai. Getihné lakar ceret kai. Béné lakar anggo kai tim. Mai, mai, pakang ibané." Wih, mara kéto I Macan takut. Ningalin Ni Mesaba ngéngkotang tandukné, I Macan lantas malaib pati kaplug. "Tulung, tulung. Tulung. Tulung tiang jero. Tulung, tulung. Tiang nagih bayahanga utang tekén I Bojog. Tulung tiang jero." I Macan ban jejehné. Ngecosang awakné, ngentungang awakné kemu mai. I Bojog taler bergedega. Lantas I Macan jaga I Bojog ulung ka jurangé teteh batu. Ditu dia teteh batu jaga dadua, lantas ngemasin mati. Disubané kéto, Ni Mesaba lantas nuturin pianakné Ni Wingsali. Cening, cening Wingsali, yén cening saja demen sesai ngamah edon-edonan ané jaen, ané nguda-nguda, jalan nyanan teked jumah, iraga matetajukan. Matetajukan sarwa entik-entikan, ané doné lumbung-lumbung. Apang tusing cara jani, iraga katiban baya buka jani. Ni Wingsali lantas masaut, "Mbék, mbék, mbék, nah mémé." Sasampuné nika, Ni Mesaba sareng Ni Wingsali mulih uli tengah alasé. Ainggih wantah asapunika satua sané prasida aturang titiang. Yéning wénten kakirangan antuk titiang, titiang nunas geng rena sinampura, Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas ampura, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.